Talofa lava o a'u o Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aogā auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 15.93 Amo. Ia, e ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lenei taeao. Paga lava le matagofie o le tatou Tama i le lagi ma lona alofa ma lona agalelei. Talitonu ua outou laei i le alofa o le tatou Tama i le lagi, faapaleina foi i tatou i ona matagofie, fai foi ona ia aotaitaiina mai ia lo outou soifua ma lou ola. Mafai foi ona toe maua lenei taimi taua mo i tatou aua se faaopoopoga o tatou polokalame masani o le Toe Tepa i le Aiga. Ia, viia lava le Alii. O le faaaloalo lava ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu i ou tulaga faalupeina Samoa. Faapena foi ona ofo alofa ma faafeiloai i le aufaigaluega paia a le Atua, o e ua valaauina ma ofoina atu le soifua, ia aua lava le tautuaina o le Atua i lana talalelei. Faafeiloai foi i e ua malolo manumalo mai a o lo o lagolagosua pea taitoalua ma galulue faatasi i totonu o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga ma so o se tovine. Le agaga faaaloalo foi ou te ofo alofa atu ai i lo outou paia ma le mamalu, fea lava o mafuta mai ai mai tuaasinasina, o e matutua seia oo lava i alo ma fanau, mai e matutua seia oo i se aupito itiiti. O le agaga fiafia lava ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai ia te outou uma lava, e le gata i totonu o Niu Sila nei a o atunuu i fafo o lo o outou faafofoga, silasila mai ai ma fesootai mai ai i lenei alaleo. Ia, ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. O lena ua mavae, ma, mavae atu le tautua a le susuga i le aoao ma le tausala i le taeao, ia e viia le Atua. A o lenei taimi ua oo mai foi i le taimi o le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ae fiafia foi e ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava galuega o lo o feagai ai outou faiva alofilima i lenei aso. Ia, faamalo lava le galulue, le gata i e fale faigaluega i so o se galuega, ae o lo o faapena foi i totonu o maota ma laoa, o lo o faapena ona tausia o tuaasinasina nai alo ma fanau laiti. Faamalo lava. O galuega lelei uma lava o tofi ia mai le Atua ua valaauina ai i tatou. Faafeiloai atu i lou aiga. I lenei taeao o outou uma lava o mafuta mai, a o lo o feagai ma galuega pe lava ona ou avatu. O se fiafiaga tele ma se mitamitaga ia te au lava ia. E le mafai ona tuuina lau faafetai ma le faamalo i lo outou paia ma le mamalu sa mu'u faaeaina lo tatou atunuu, ona o outou pisinisi e le toe tau laulauina aua ua outou silafia. Ae o le fiafiaga lea o le saili malo ua tulai mai ai ua manuia i galuega o pisinisi ua tautuaina ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi o lenei foi atunuu po o atunuu foi i fafo. Aua ou te talitonu e faapenaina foi isi atunuu i fafo, Ausetalia, o isi atunuu ua i ai pisinisi o lo o lagolagoina ai aua lava mea tatau ma aoga mo tatou lava tagatanuu e auala i taumafataga o laei, o tautua eseese. Faamalo lava le tauivi, faaeaina lo tatou atunuu, o lou aiga ma lou foi aiga, ona o lo outou sogasoga ma le filifiliga, ae viia ai le Atua, aua o le Atua ua mafai ai mea uma ua tulai mai ma manuia ai lou aiga ma o tatou aiga. Ia atonu e le o po foi se lilo o lena ua outou silafia nei foi taimi ua faapena ona i ai le tatou au lakapi tonu o Niu Sila nei. Ia, tatou talitonu uma o i tatou uma ia e tatou te lagolago ma faafetaia le Atua, tatou te tapuai ma tatalo ia manuia foi lo latou faamoemoe. Nisi foi ua afifio mai e galulue. faavaitaimi, ia faamanuia lava le Atua ia te outou. Fea lava le itu o Niu Sila o lo o outou galulue ai, ia agalelei le Atua, ia tausi e maua lo outou soifua maloloina, auā o lo o e galue ona o lou tautua mo lou aiga, mo lou nuu ma lau Ekalesia i Samoa, ia ae ia faapena ona malupuipuia le malulu o nei atunuu ua tatou i ai, ae faamanuia. Ou te alofa tele mo outou uma e oo mai i nei galuega pei ona outou afifio mai ai i lenei foi taeao. Ia, o fea lava o e mafuta mai ai, faafeiloai atu i nai matua i totonu o maota ma laoa, nofoaga o tagata matutua. Faafetai tele lava i le agalelei o le Atua. E le mafai ona faagaloina taimi sa outou tautua ai totonu o Ekalesia, aiga potopoto, o mea uma na outou faia e manuia ai o tatou aiga, o lo ua faapena ona tauaveina pea e alo ma fanau, aemaise i totonu o Ekalesia. Faafetai tele lava, e alofa tele atu mo outou. O outou sa faavaeina le tele o aiga, ia o lena ua outou taputapuai ona ua matutua foi le soifua, ae le o uma ai la outou tatalo. Faafetai tele lava matua, fea lava o e mafuta mai ai i lenei taeao, e alofa tele atu le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga ia te oe i lenei taeao. Ae alo maia, fea lava o e mafuta mai ai, tau ia ina ia faamaise le Atua. O nisi o aiga ua fitia i le ao pogisa, ia agalelei le Atua ma ia tafi esea loimata maligi, a ia manatua pea fai mai o le oti o le faitotoa lea i le ola e faavavau. A ia manuia tapenaga uma, fuafuaga, femalagaaiga, fuafuaga i toe sauniga, ia agalelei le Atua i lou aiga, i lou aiga i le faatinoina o na mea uma. A lenei taeao lomaia, o se upu ua ou aumaia mo i tatou i lenei taeao mo lou aiga ma lou foi aiga. O lo o maua mai lea i le tusi, o tusi a Mareko o lona mataupu e 12, a o le fuaiupu e 31, fai mai, e tatau ona e alofa atu i lou tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. O lenei taeao, o le ulutala po o se toe tepa i le aiga ma lou foi aiga, e mafai ona faaupuina faapea, o ai lou tuaoi? O ai lou tuaoi? Who is your neighbour? Aua e mafai ona e tali mai foi ma lou faaaloalo tele lava i lenei taeao. Ia atonu o tatou lava e faapea, ia, o e ia e nonofo latalata mai i lou fale, po o le aiga lea tou te soosoo tauau atu i i, lea pei o ni uo ia te outou, po o le aiga lea i luma o le latou fale, pe o nofoaga lenei e totonu o le tatou street, e i tua o le tou fale, pe i le itu tauagavale, po o le itu taumatau, po o tua foi. E mafai ona faapena o lou tuaoi lena. Ae mafai foi ona e faapea i lenei taeao i lenei lava polokalame, ua ou avatu o se fesili mo oe ma au. E faatupu manatu, po o tatou tauaveina le finagalo o le Alii e manuia ai o tatou, ua ala ona ou aumaia lenei vaega, ona ou te iloa, ona o galuega o lo o galulue ai nei o le counselling. E i ai nisi o taimi o nisi o aiga o lo o faapena ona tutupu mai o ni faafitauli foi ma ni tuaoi, ni feeseeseaiga ma aiga foi, ona o le tulaga lea. Pei e faapea le tulaga lea ona oo atu i lenei taeao, e le o amanaia tele le faapea o ai lou tuaoi. Le uiga o se tala ia te au, e i ai lava lou talitonuga na o au lava. O ai lava se tasi e te silafia o lou tuaoi lea. Po o le i totonu o lau ekalesia, o le i totonu o lou aiga potopoto, o le i totonu o lou fale faigaluega, o ai lava, o ou tuaoi ia. Manatua foi o le Afioga Paia a le Atua, tele lava o taimi o lo o fetalai ai ma aoao mai ai. E oo lava foi ina outou silafia fai mai, ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei oe lava ia te oe. E manaia tele, e manaia tele nei aoaoga, ae o le fesili, po o tatou faia ea lea vaega ma tatou aoao atu i outou alo ma tatou fanau? Pei ona ou avatu, o le ala lea na tulai mai ai se feeseeseaiga, Ua ala ai ona ou manatu e aumai lenei vaega tatou te talanoa i ai i lenei taeao. O a mai lou aiga, ae a foi lou aiga, toe tepa i lou aiga. O faapena ea ona e alofa atu e avea so o se tasi e te silafia, po o le tagata papalagi, po o le tagata Saina, po o le tagata Initia, po o le tagata Maori. O lou tuaoi lea. Ia aoaoina ai foi lou aiga, oe, le gata o oe, a o lou toalua, faapena ona taiala ai ia te i tatou ma lou faaaloalo tele. Aoaoina ai foi outou alo ma a tatou fanau, ina ia faapena ona aotaitaiina ai pea i tatou pei ona aumaia lea faatonuga po o se apoapoaiga taua mai le Tusi Paia mo i tatou uma lava, fai mai, Ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. E tatou te alolofa ia te i tatou lava, o le mea moni lea. A faapefea ona e le alofa ia te oe lava? E tau, aua o le finagalo lea o le Atua, aua o oe ma au na faia i le faatusa o le Alii. O foliga lelei uma o le Atua, fai mai o le palealii oe ma au o galuega mamana a le Atua. O foliga la o le Atua o lo o foliga ai i tatou, o le alofa, e le faailoga tagata, e le tauimasui, e le ita pea le Atua po o le tatou Tama i le lagi ia te i tatou. O foliga ia o le Alii ma mea lelei uma, so o se mea lelei o lo o e faia ma o lo o i ai uiga lelei uma o lo o tatou savali ai, o foliga ia o le Atua. Fai mai le upu a le Atua pei ona avatu i lenei taeao, ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. O le mea moni lea. Ou te alofa ia te au aua o au o le palealii o galuega a le Atua. Ese le manaia, faapena foi oe le tama, o oe o palealii galuega a le Atua. O na foi e te alofa ma e faapelepele i lou lava tagata. Aua o oe ua faamanuiaina oe e le Atua i le poto o le Atua, o le atamai o le Atua. Na foi ua faapaleina oe e le Atua i matagofie uma o le Atua pei ona ou avatu. O lea ua tatou oofu, ua laei oe i le alofa o le Atua. O lena foi ua faapaleina oe i matagofie uma o le Atua. O uiga uma ia pei ona ou avatu, o oe ma o le palealii o le Atua. A lea e fai mai le upu a le Atua, o le fuaiupu aumai mo oe ma lou aiga, fai mai, ia tatou alolofa atu i o tatou tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Aua foi e te alofa lava o oe o le atalii, o le afafine, o le tamā, o le matai, tulou. E oo lava foi i le aufaigaluega a le Atua, tulou lava. O i tatou uma na faia e le Alii o le palealii o ana galuega, ua totoina, ua faainuina e le Alii ona matagofie. Ua tatou aai matagofie o le Alii, ua taumamafa, ua feinu i tatou i lelei uma o le Alii, lea tatou te savavali ai i le olaga lenei. Ae fai mai la, ia faapena foi ona e faia i lou tuaoi. Pei lava ona ou avatu, o a mai o tatou aiga? O alofa ea lou aiga i le isi tagata na e te lua tuaoi? Le uiga o se faamatalaga i lou fale faigaluega, o na e manaomia le fesoasoani. Nisi o taimi a vaai atu o faaletonu nisi, ona pei lea e tau faifai i ai le isi. O le mea moni lea. Ua ou molimauina, aua pei ona ou avatu o le mea lea ua ou aumaia ai, ona na i ai ni feeseeseaiga ma taumafai e oo atu foi i ai ma faafilemuina ma faaleleia i va o matua ma aiga. Ona i ai le tulaga lea, ioe, o nisi o taimi seiloga e aiga ona alolofa atu lea, pe seiloga o le tagatanuu Samoa ona alofa atu lea i ai, ma le faaaloalo lava. Ae o lo o tutupu, ae o le faamanatu, o a mai o tatou aiga? O tatou fetufaai ea i mea lelei ma e alofa atu? O lenei taeao, o ai ea lou tuaoi? O a mai oe ma lau savaliga? O e alofa ea oe ia te oe? Aua o le faatonuga lea a le Atua, e le o sau tala ma lou faaaloalo tele lava. O lena e fai mai le tusi a Mareko 12 fuaiupu e 31, e tatau ona e alofa atu i lou tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Aua tatou te alolofa ma tauave e i ai le upu faa-Samoa foi lea e pei, e tauave ou manuia, e tauave le mamalu o le tagata. E le o te le o fai atu nei e faapea ai e te sili i se isi, ae leai. O a aoaoga matagofie, o a faatonuga lelei, o a taitaiga o matagofie o aoaoina ai oe e ou matua, tulou, i le fanau lea. O le a foi se fatu na toto e ou matua ia te au i tausaga ua tuanai atu, o le lelei lena o le Alii ma foliga lena o le Alii lea na ia faia ai au ma oe o le faatusa o le Alii, faatusa i ona matagofie i uiga alofa. Ae a e vaai foi i se isi itu, e talanoa a tatou o le tagata Samoa e fai mai, e iloa i lana tu ma le aga, o le faaaloalo, o le alofa, o le agalelei. O lenei taeao, ua ou tufa atu ona ia tatou manatua, ia aoaoina lou alo, lou atalii, o lou afafine, aua ne i faapito le alofa ma i tatou uma lava ma le faaaloalo tele. Faafetai ia te outou o lo o faapena ona savavali pea i le finagalo o le Atua. E le o faatuaoia na o le e te masani ai, po o le e te lua sosoo i lua fale, ae o lo o faalautele atu o lou tuaoi i tagata uma. Ae o le lagona i lenei taeao, o tatou aoao ea i outou alo ma a tatou fanau, aua e tasi lea taua, o lou aoao atu i outou alo ma a tatou fanau, ia tauaveina le lelei lea ma foliga ia o le Alii, lea e fai mai ai, o oe ma au o le palealii o ana galuega e foliga ia te ia. Ioe, o foliga ia o le alofa e le faatuaoia, o le agalelei, o le lē taui ma sui. Aua o le isi mea lea ou te iloa le toatele lava o lo o saisaitia ai ma le faaaloalo, ae taumafai o le lagona i lenei taeao, toe tepa i lou aiga, o tatou aoao ea i outou alo ma tatou fanau. Aua le taui ma sui, aua le ita umi i totonu o le faleaoga. E i ai se tasi o tala i suesuega ma faamaumauga pei ona aumai e se tasi polofesa, fai mai, o se vaega sili ona puapuagatia ai le fanau, o totonu o le pa po o le field lea o le aoga, ona o upu e lafo e le isi tamaitiiti i le isi tamaitiiti. O lea ou te iloa, e oo foi ia te outou, o le taufaifai o isi tamaiti, bullying po o le upu lea e taua. O mea uma ia lea ou te avatu i lenei taeao e vaavaai i ai tatou ma toe faamanatu mai ai ia te oe le tama, ia te oe le tinā, o au le tinā, e oo foi i lou aiga. Pei lava ona ou avatu ma le faaaloalo tele, o taimi uma ou te taumafai ma lou faaaloalo e tufa atu i lo outou paia ma le mamalu, o lo o ou tautala foi e tia i lona aiga. Aua e leai se aiga e atoatoa, ae o le lagona ina ia faamanatu, aua o lo o i ai mea o tutupu mai, o se aiga foi o le tatou atunuu lea ou tautala i ai ma mea na tutupu, ua ou manatu ai e mafai ona aumai e faamanatu, ina ia toe tufa mai, o ai ea lou tuaoi? O ai lou tuaoi? A o le a le finagalo o le Atua e te faatinoina mo le manuia? O e molimauina ni manuia o tulai mai ona ua e tausia le finagalo o le Atua ina ia e agalelei ma e alofa atu i le lua te tuaoi. Ou te fia aumai foi se tasi o upu mai le Afioga Paia a le Atua, manaia tele le galuega a le Aposetolo o Paulo e apoapoai mai, fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le Aposetolo o Paulo, ua ou faaali atu ia te outou mea uma lava, ia faapea ona outou galulue i fesoasoani i e ua vaivai e tatau ai, ma ia outou manatu i le Afioga a le Alii o Iesu, na fetalai mai ai e ia, e sili le manuia o le na te foai atu i le manuia o le na te talia mai. Manatua, o taimi uma e avea ai oe o se tuaoi lelei, e te faia ai, o le uiga o se tala, fai mai, e sili le manuia o le na te foai atu i le na te talia mai. O lo o tautala e le faapea lelei, afai o tupe, lelei, e leai se afaina, afai o taumafa, e leai se afaina. Ae o le uiga, o upu faalaeiau, o upu alofa, o le fesoasoani, o se taimi e te vaai atu ai ua tiga sou uso a auauna i totonu o le galuega. E i ai se taimi ua faanoanoa ai, o a ni puapuaga o lo o savalia e se tasi o tamā lua te galue, o se tinā, o se uso, o se tuafafine. O i inā, o galuega lelei nā, o manuia nā o lo o e faia, o lou tuaoi lenā, lenā e te tufa atu ai le upu alofa, lenā e te faamafanafana. Afai ua e faalogo atu, tulou ma le faaaloalo tele, o se faataitaiga, e i ai lou uso a tamā na ua sau ua i ai se feeseeseaiga ma lona fale, ma lona faletua, o oe lenā, o le alofa lenā e te avatu i ai, o le tuaoi moni lenā e te avatu le fesoasoani ina ia toe manuia ma nofo lelei le ulugalii lea. Fai mai la le upu a le Atua, ua sili ai lou manuia, mai e sili lou manuia i le na te talia. Le uiga lea, o ai ea lou tuaoi i lenei taeao? E aoga upu a le Alii, e le o sau tala, ae fai mai le Alii, e sili lou manuia, o oe lenā, i lo o lou tuaoi lenā na e fesoasoani atu i ai. O le a tuu atu i le susuga ia Lemalu mo tatou faasalalauga faapisinisi. Foi mai, ia toe faaauau se faamatalaga, ia ona talaina lea o le tatou telefoni. Ia, o lenei taeao le toe tepa i le aiga, o se auga ua aumai mo i tatou e faapea se tulaga ua aumai mo i tatou. O ai ea lou tuaoi? Mo lou aiga, o ai ea lou tuaoi? O le lagona i lenei taeao pei ona ou tufa atu e le gata o totonu o falefaigaluega po o fea lava, ae mafai foi i totonu o lau ekalesia, atonu e i ai se tasi po o se tamā po o se tinā ua oo mai foi ua lua talanoa ua tufa mai, sasaa mai lona loto ia te oe ona o alo ma fanau, ua i ai ni faaletonu, aua o le mea moni lena, e tupu i aiga lotu, ae mafai ia te oe ona e tufa atu ma e fesoasoani atu i nā matua. Faapena ona outou galulue faatasi aua le savaliga a nai ona foi alo ma fanau. Mea ia pei ona ou fai atu, o lou tuaoi lena. E le gata i lena, e te faatonu foi i lau fanau i totonu o le malae taalo, pei ona i ai, pei ona ou avatu fai mai faamaumauga. Tasi lea vaega e sili ona tele faafitauli e tulai mai ai, o le malae taalo o tamaiti e taufaifai ai, faapena ona faaleagaina ai e isi tamaiti isi tamaiti. Ae te aoao tamaiti i lau fanau ma le faaaloalo tele ina ia alolofa. Afai e vaai atu i se tamaitiiti o manaomia se fesoasoani, ia alu atu e alofa i ai, aua o foliga ia ma le alofa lea o le Atua, lea e fetalai mai ai ia tatou alolofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. O le mea moni lava, i totonu o tatou aiga potopoto, ia avea oe ma le faaaloalo tele lava, ia avea oe o se tuaoi alofa ma le faaleleiga o aiga, ia avea e te faatupuina le filemu, aua e tasi ia vaega o le alofa ma e o oe O le finagalo lea o le Atua, pei ona ou avatu i le amataga, o oe ua faia i foliga o le Alii. O le Palealii oe ma au. Ioe, e faigata le lalolagi nei e te faapea ane i lenei taimi, oi, e faigata ia, e matuā moni ma faamaoni. Pei ona ou avatu foi, e oo lava ia te au lenei e tautala atu, e i ai taimi i lau foi savaliga e faapena, ae o le tele lava o taimi, Atonu na ou avatu i le isi aso, e leai lava se tusi e sili ona tatou faapotoina ai ma fesoasoani i taimi o tatou tiga ma faigata, pei o le Tusi Paia. A e faitau se upu o le Tusi Paia, e ese le alofa o le Alii. E mafai lava e le Agaga o le Alii ona faamatala ia te oe le mea e tatau ona e faia i lea lava taimi. O ai lou tuaoi? A o le a se galuega o lo o e faia i lau fanau? Pei ona ou avatu fai mai foi i le tatou aganuu, fai mai o le tu a le tagata Samoa ma ana aga, o le alofa fesoasoani. O lea e tatau ai foi, ese le matagofie, e savavali faatasi lava le tatou aganuu ma le finagalo o le Atua. Pau lea ia tatou savavali ai. O lenei taeao, o le lagona ua ou aumai ai, ina ia faapena ona tufa atu ona e i ai mea e tutupu e le o faatinoina. O lo o i ai pea le tulaga lea o lo o aliali mai ai faaletonu i va o aiga ona o lo o faapea lava na o au lava, na o au lava, ae le o agalelei ma alofa atu ma faapea o ai lou tuaoi? E le faailoga tagata le Atua, pei ona ou avatu, E alofa le Atua i le Initia, e alofa i le Saina, e alofa i le Samoa, e alofa i le Fiti. E tatau foi ona faapena i tatou. Tatou te savavali i le finagalo alofa o le Atua, aua le faailoga tagata, a ia tatou alolofa ma faapena ona avea i tatou o tuaoi o tagata uma lava. Ia mafai ona avea oe o le tuaoi o le isi i lou vaai atu o manaomia se fesoasoani. E te faapena ona fesili atu i se tasi o manaomia se fesoasoani. Tele lava o taimi e manaia tele lea vaega o lou alu atu o pe le taavale a se isi i le auala. E mafai ona pe a e iloa e saogalemu, toalua, toatolu outou ma e saogalemu mo oe. Ou te le o fai atu i tu i taimi uma ne i afaina oe, ae o le lagona e te iloa lava e i ai le faautauta ma le mafaufau tonu. Tu ai lau taavale ae e fesoasoani atu, se o manaomia le fesoasoani i luga o le alatele. Aoao foi i lau fanau lena vaega. Aoao i ai ina ia agalelei. O le tuaoi lena, e le faailoga tagata le Atua, faapena ona agalelei i so o se tasi. O le a talaina le tatou telefoni, manaia ia e te tufa mai, tufa mai, o ai lou tuaoi? A o a nisi o taua pei ona avatu, ua ou aumaia ona sa i ai se mea sa fesoasoani atu ai nisi o aiga ona e le o faatinoina le lagona lea pei ona avatu. O ai ea lou tuaoi ia te oe lava? Ua ou avatu foi upu mai le Afioga Paia a le Atua. Lea ua tala le tatou telefoni, laina masani, 377 593. E taua lou finagalo faamolemole. E taua tele, aua a e tufa mai, ia e aoga, faafofoga foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, tatou te fetufaai i mea lelei e aoga mo lou aiga ma lou aiga. O lea ua talaina le tatou telefoni e te valaau mai ai, aua te faatali se i latalata foi ina uma, ia aua o i ina e toe sau tatou valaau ua uma le tatou taimi. Ae lelei lou valaau mai o lea ua talaina atu le tatou telefoni e faaalia ai sou finagalo i lenei taeao. O le a se tasi o mea lelei e faaalia ai oe e oe o oe o le tuaoi lelei mo se tasi? Talofa lava. Talofa. Ia, ma le faaaloalo i lau Afioga Eti. O le suafa faamolemole lava. O Matoka. Faafetai tele tama. Talofa lava saunoa maia. Ia, aua pei o le, o le faamoemoega o le alofa. Mene. Ia, manatua foi o le, o le tala foi lea i le Samaria agalelei, a. Ia. Sa le i faapitoa aua pei foi lele sa tilotilo agai i le galuega a le Alii. Ua alu atu lea, ua alo i o, alu atu lea, ia ae alu atu lava lenei tagata. E muamua le faifeau, a. Ioe, ua pasi faifeau. Ia. Ia ona oo mai foi lea o le tala foi lea a Iesu na fai ia Petelu, Atiae le talalelei i luga o le papa. Ene. A e alofa ia te au, fafaga mamoe, tausi mamoe ma leoleo mamoe. O le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei, pei foi lele ua tilotilo lava le tagata i lana kamupeni e masani ai. Ua leai lava faasafua le agalelei i lea tagata ma lea tagata. E oo lava i le galuega a le Atua, tulou le aufaigaluega, se i vagana lava latou e masani ai ma ona faatoa oo lea i ai. Ae mo le silafia, e i ai nai tina matutua la ua nonofo toatasi ua leai se isi e fesoasoani i ai, e a pe a o atu se i moa le vao. E i ai nai tama matutua ua faapena, o lo o manaomia le fesoasoani. O lo o i ai foi Ekalesia o lo o i ai latou polokalame foi, ia aua o le matou Ekalesia ia, ia ua tumu lava lota fale ia i le asiasi mai o tagata ma le o se mea e aumai. Ia, pei o le agaga foi lele, o le fesoasoani lea e aumai, alofa so o se tasi. A e alu foi i tagata lea i luma o polokiko foi ia, o latou foi mafaufau, a e a le ave i ai se mea, aua te fai i ai se tala. Ae a e ave i ai se mea, ia faafetai i le Alii o lau foai ma lou loto malie. Pei o le tina foi lele na ave i ai le 2 sene i lana taulaga i le Alii, ia o le loto malie na fai ai. Pei o le agaga lena ma le faaaloalo, o le Samaria agalelei ma le tagata ua talitonu i le Alii ma lona faamoemoega e moni o lo o soifua le Atua. Alofa so o se tasi pei ona maua i lau folasaga. Faafetai tele lava. Aua ne i a, e se i tilotilo faapea, leaga o le tagata lea o le matuaina, o le loomatua lea e alofa mai ai ia au, o le tama lea e le sausoo. Ia, e pei o le uiga lena o le galuega a le Alii. A e alofa ia te au, tausi mamoe. A e alofa ia te au, fafaga mamoe. E le o faapea mai la, A mea o le tagata lea o le tauloto e fesoasoani ai. O le tagata lea o le matou aiga. Nei tagata uma lava. Pei ona maua i lau folasaga Eki, a faapea o i ai se isi o e maua atu o mafatia, manaomia fesoasoani i le taavale, po o le a le ituaiga mea, ia, ofo i ai lau fesoasoani. Pei o le agaga lena ma le faaaloalo, aemaise foi tatou tagata lotu o lo o alalaga i aso sa uma, e alofa le Atua, e moni le Atua, e agalelei le Atua, o mea uma faapena, ia faatino la. Ae aua ne i faatino nā mea foi lele. Manaia, faafetai tele lava tama. Ma lou faaaloalo, faafetai tele, e ese le matagofie, matagofie ia o le folasaga pei ona e aumai. Manaia foi le vaega lea ua e aumai, aua fai mai foi le Afioga Paia a le Atua, ia o faatasi le faatuatua ma galuega. Ia viia le Alii i lenei taeao, faafetai i lau fesoasoani mai. Talofa lava le valaau. Talofa i lau Afioga i le Faletua Eti Alsaga. Faafetai. Malo soifua lagi mama o Ipukau Sepo lea i luga i le telefoni. Talofa Iputau saunoa ia oe le tama. Faafetai mo le valaau mai. Faafetai. Ou te faasoa atu i lau fetalaiga po o ai tuaoi. Ia o tuaoi o le upu a Iesu i Keriso, ia alofa i tuaoi pei na alofa lava ia te au lava. Fetalaiga a Iesu, a eki. Ia. A le alofa foi i auauna a le Atua. Faafetai lava foi i auauna a le Atua i Aso Sa e filemu. Ma le isi mea, faitau le Afioga a le Atua ma faataitai le Afioga a le Atua. A, pei o le upu o le poto o lenei taeao ia Tavai, manaia le upu o le poto. Faalogologo lava ma taofi. Manaia. Faataitai i ai, savavali i ai. A. Faafetai lava tama. Lau faasoa puupuuga e tia saka ma le faaaloalo lava. Leai e taua uma faasoa, faafetai tele i Putau, ia faamanuia foi le Atua ia te oe ma le tinā ma le aiga. Ia o lea ua lisi le tatou valaau. Faafetai. Ia, talofa lava. Ia, malo le soifua Eti i lau Afioga. Ia, o le suafa ma lou faaaloalo tele lava. Ia, o muamua. Muamua, ia saunoa maia. O au, ia lauleapa pea i tala a le Tusi Paia. Ia, a o le faatinoga le tino, a. A o le faatinoga la faalelalolagi o le mea taua lena, o le sao lena o lau fesili, a. Mea uma lava, aua o le finagalo lena o le Atua, a. Ia, aua o le a aumai le finagalo o le Atua, ia ae faatino e le tagata lea e ola i le lalolagi. Ia, o le, o le, o lau tuaoi, e lelei, o au tuaoi e tia e tusa o tagata foi na e mea o keni, a. E latou te faataua le mea o le fualaau. Ae, o lau galuega la lea e fai, e le faapea ou te viia ai au ma le matou aiga, a. Fai matou meaai, na ave lea i ai, po o le a se mea, e te vaai la oe e ki, e pei lava ua matou aiga ma nei tagata, a o tagata e lelei, o tagata o le matua lelei lava o tagata. Ae o le faafitauli o le mea lea o le fualaau lea latou te faaaogaina, ae ou te tau sao atu eki, o le matou tuaoi o tagata e taitaia mea o keni. A talanoa nei la ma tama, e se te vai e talanoa, ou te faasoa foi i ai, a. E talitonu foi le aualii i le Atua, a. A o le latou soifua, o le olaga lea ua latou ola ai, pe ua le mafai ona tetee ese i le faafitauli, a. A o le mea la lea ua ua ou vaai pei, a fai mai le tala a nai tama e te au, e te moe lava oe i le po ma lou aiga, aua e te popole. Aua manatua mai pei o le po o le leva o le po e feoai ai, a. A omai lava la tagata ou te faalogo atu lava e te mai sa masani ona omai mea o uilafi, o lea ou te talanoa atu e te faamolemole. A faapea e omai uilafi, e te le faalogo i se uilafi o toe uu i le matou lou tuaoi, ua matua faasa e le tagata lea e nofo ai, a. E omai ai i taavale, ua ou vaai foi i le olaga o tagata, e lelei. E oo foi lea o le isi o tuaoi, leoleo, o le leoleo foi o le isi o tuaoi, e faapena ona fetufaai. Ou te ovo foi au i tagata ia pe a faapea e ita i le isi tagata i le isi tagata. A tau faapea e ita i le tuaoi, ia gofia la ua ita i lona toalua ma lona aiga. Ae Faafetai lava tama. Faafetai ua ou faauilavea o e saunoa, ona o le mea moni ua e saunoa, ua ou mafaufau, o le tausaga tusa o lea ua atoa nei le tausaga talu ai. Ae o le matou itu taumatau o le tala moni lava lenei, o le matou tuaoi ina ua faatauina le fale o le tinā na matou o faatasi tusa ua maua le 40 tausaga talu ona matou nofo i le street. Faatau lea o le fale o le fafine palagi lea. Ia, o tagata na omai nonofo ai muamua, o le mea moni lava, o tagata e faapena, o ni aiga talavou e faapena, e inu fualaau, e pati, faasoloatoa, i lou itu taumatau lea. Ae o le mea moni lava, ina ua ou faafeiloai ai, ua ou faalogo atu o pisa, ou te alu au fai i ai, faamolemole lava. O au foi na ou alu faafeiloai, ma ou tau atu i ai o au lea, ma ou fai atu i ai, ma la matou fetufaai. Ma a oo nei, pei ona ou, o se mea malie sa ou faasoa i le matou ekalesia i le isi aso, ou te vaai atu ua lauga mai le isi i lou togalaau, aua foi o la ua tau ai o le mea lea e tau faapea ua maualuga i le fualaau. E faapena foi ona omai o uiga o pati ae ou te talanoa i ai. O le uiga o lau tala, ae o le faaaloalo ia. I le matou va nonofo ai, e faaaloalo, faaaloalo ia maua ma tamā e oo i le ma fanau. E faapena foi ua oo ina, ua ou faamatala ona o le uiga lea o lau tala, alofa i tuaoi. Ina ua maliu le tinā o lou toalua, na ou alu atu i ai ma ou fai i ai, e faamolemole o lea ua fai le maliu. I le 2 vaiaso atoa o faatinoina le faamavaega, e aunoa ma se pisa. Ae o i latou ia, na omai foi fesoasoani. O le uiga o lau tala, o i latou foi, pau le mea, ia faaali atu i ai lou alofa. Ma ia e iloa foi o isi foi tagata. Ae faafetai, ua e faasoa mai, o le ala foi lea ua ou faasoa atu ai, ona e so o se ituaiga, ua le o toe i ai nei. A o le taimi na o mai, na o ai, na omai faamavae lelei mai, faamanuia foi i ai, ia manuia i latou ma o latou aiga. Ae manuia tele lou aso. Faafetai lava na ua i ai le isi ta valaau. Ae faafetai tele, alofa atu. Soifua. Ia lea ua i ai le isi tatou valaau, talofa. Talofa, good morning lava ia te oe. Good morning. Ia, o le suafa ma le faaaloalo. O Hope. Hope, oi talofa Hope. Ia, Malo lava le malo lava, manaia ua faalogo atu i lou siufofoga. Ia, saunoa maia Hope. Ia, viia le Atua, e ese le manaia o lau faasoa foi i uiga e tatau ona fai e tatou le tagata. Ae leaga o lo o tatou ola i le lalolagi lenei o le tele ia o faafitauli e tutupu mai i tatou aiga, o neighbours, ia aemaise foi o fanau i totonu o aoaoga. Ae ese le manaia o le upu o le le Roma 12 ana fai mai le upu, aua ne i e faatagalofa, ia e inoino i le leaga, a ia e pipii i le lelei. A ia, a e pipii nei i le lelei, po o ai lava le tagata e le alofa mai. A e te le, e te le alofa se i alofa mai. A ia, o le alofa, a e vaai atu o la e mai e te alu ai, fesoasoani ai. E le faapea e tau au, you know, sometimes e faapea tatou, se ua alu fai se faatau e ave ai. Yes, e lelei le faatau. Ioe. Lelei le tago e fai le mea o le mea ua tupe le Atua i lou loto e te alu e fai. Aia, ae aua te tago e fai se mea e le o fai atu le Atua ia te oe e te alu e fai leaga e uma ifo e ke toe complain ai, Ia. e toe feau. Manaia tele Hope. Ua ou alu atu, tulou lava oe, e ese le manaia, ou te talitonu le mea lena, a, e manaia tele unconditional love, e te faia lava le mea ua mafai. Aua e i ai le isi taimi, a, a oo loa ua mafai ona faatau se mea lelei, a leai e leai se afaina, a, ae faafetai lava saunoa ia. Manaia ia. A oo foi pe a faapea foi o le isi taimi o le va lea o oe ma lou mother-in-law. Yes. Yeah, as a daughter-in-law and a mother-in-law. E i ai lava le taimi foi lea e pele ai e le mother-in-law lana tama. Ae ae le pele, ai te iloa oe, a e faalogo nei i le upu ma e taga e tuu lou olaga i le upu le fai mai, aua le faatoilaloina oe i le leaga, a ia faatoilaloina le leaga i le lelei. Ke iloa, e ke alofa. E ke alu e fai mea uma leaga o lea ua e talitonu, o le alofa o le Atua lena aumai. Na aumai lona ola, na aumai ia ina ia sui ai tatou lona uiga, e o au la, ia ou sui tulaga. Faafetai. Fai, Faafetai lava Hope, ua ou faauilavea foi, manaia tele lau fafagu foi lea, ua e taua le mother-in-law. Ua ou manatua ai, o ananafi na fai ai suega a matou o le Sunday School Union a Niu Sila, e sue ai la le matou aoga sa i ekalesia uma o Niu Sila. E, o le auga la o Ruta ma Naomi, a, ua e taua ai la, le lē faatuaoia o le alofa o Ruta ia Naomi, a, ma le alofa foi, aua o i lea e i ai le aao o le Atua, ioe, o lea e i ai le aao o le Atua, ona ua e taua mother-in-law. Manaia mo e foi o lo o na sue lea suega atonu tele ia o se aoaoga a pei ona ia fai mai o le mea e te alu i ai ou te alu i ai, mea e te oti ai, o lou atua o lou... Ese le manaia a, e faafetai tele lava Hope. Ai ese le manaia o le mea na sau ma Ruta. Ioe, manaia ia. Ruta, na alu Ruta i o. Ae na, o le moomooga o lona loto, ia toe foi lava ma ave se sina areto. A le mea o lana taste ai, o le flavour o mea, meaai sa ia tausami ai, ae na manao lava Ruta e toe back lana toe aiga lea, e toe alu ai e toe momoli agai i o Naomi a i si ona, i si ona Faafetai tele lava. O le lē faatuaoina lea o le alofa. Faafetai lava Hope. Pe le alofa mai, pe a, ae ke loa, tago e faataga le upu i lou loto, e ke, ke tago e work mea uma, ona o le upu a le Atua lea, e tele faafitauli e go through ai tatou i totonu o tatou aiga. E pei foi o Iesu, e le faapea na amo le tatalo o Iesu faapea na fifilemu ai Iesu, no, na feanu i ai tagata, faifai upu ai. So ia tatou faataga la upu, faataga mea uma. Faafetai Hope ae sili ai ona tatou taumafai e tufa atu a. Ia, fai mai Iesu, ia, e, e onosai e puapuaga. Ia e finafinau i le tatalo, lona uiga o puapuaga, ia e mo mea e mamasania. Ia, Faafetai lava. A e atili ai ona e finafinau i le tatalo, ma e tago e taui lea, taui le, le leagaleaga mai i le agalelei. E faamanuia ai oe ma lou aiga. Faafetai tele lava Hope ona o le tatou taimi, ae faafetai mo le tufa mai. Faafetai mo le tufa mai, malo lava faafetai e fafagu ai. Ia, alofa foi, alofa atu, manuia lava le aso. Ia, o lea ua i le isi tatou valaau. Talofa lava. O ai lou tuaoi? Talofa. Talofa. O le suafa ma le faaaloalo. O Salo i luga o le laina. Tai, e saunoa maia. O Salo igoa. Lelei, faafetai. Ia, faafetai, sa faapea lou mafaufau po o ke vili ea pe Oi, le manaia tele ua e valaau mai. Ona o le taimi muamua lea faatoa ou vili atu i lau polokalame. Oi, leai, Ae o le manaia. ala o le vili atu, fai mai le fesili pe e te po o ai e te alofa i ai. Ia, Mene. o le sao lea o le fesili faamolemole. Ia, pei o le faa, o le faauluuluga, o ai ea lou tuaoi? Po o na o tagata na e te lua fesootai i le fale, po o ai, ia na aumai lea o sau, ona o le toe tepa i le aiga, o a mai lou aiga? I faafetai mo le avanoa. Ia, talu ai, ona o aiga ia matou te tuaoi i i, e le, e le, e le, e le atunuu faatasi tatou. E eseese atunuu, o Lalotoga, o Maoli, o, o, o e foi. Ia atunuu ia matou te tuaoi, nai ulugalii laiti, e le matutua. E matutua ai lau fanau. Ae o le uiga o lau, o lau vili atu, o le mea e tau o le alofa fai mai. Ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Manaia, manaia tinā, o le upu tonu lava lena lea na faavae ai le tatou polokalame i le taeao lenei. O le upu tonu lava lena lea ua e fai maia, pei ona fetalai mai ai ia le Afioga Paia a le Atua, na e aumai le tusi lena Mareko 12:31, pei o i ina lea e faavae ai le tatou polokalame. Faafetai tele tinā. Ia pei o le ala lena e tufa, e tufa atu i ai i nai fanau. Aua a ou tilotilo i ai, e pei lava o sa ita fanau i vaitaimi a o fai aso fiafia ma e le lagona, e inu ava atu foi, e inu a latou pia, e le lagona ni o latou leo. A ki foi a latou laau, latou te iloa tuutuu i lalo. Aua foi la e tilotilo mai i le tuaoi, e matua le tinā le tuaoi ma latou. E e e te iloa iloa foi e e latou iloa faaaloalo mai a e le aunoa e aunoa ma se pisa e aunoa ma se ma se mea foi lele paʻō mai po ua misa le le tuaoi leaga foi o lo o sisila alofa o le Atua i ai i ia foi fai mai e tutusa ai latou ma i tatou uma a le au Samoa le au Lalotoga le au Maoli tagata ia matou te tuaoi ae ese le lelei o nai fanau e faaaloalo lava i latou e tufa mai foi latou ia ae matat e le e le e le ni Samoa o. O tagata atunuu nai tamaiti e a foi na e faapena foi na tufa atu i ai. Ia pe o se talanoa atu lea e tusa foi ma le polokalame matagofie i lenei taeao. Ia tau ina ia lava tinā. I lau susuga i le faletua e tusa foi ma le polokalame. Ia agalelei foi mo le o tu mai le foe lenei taeao. Faamanuia le Atua i galuega fai. Faafetai mo le avanoa. Ia, soifua ia tinā, ia i ai le Alii i lou aiga i lenei foi taimi, ma taimi uma lava. Faafetai, manaia tele. Ia atonu toe tasi le tatou valaau, ona e laitiiti se tatou taimi lea i ai. Talofa lava. Ia, talofa lava Esi o taliga o Fialogo Soomene lea telefoni. Ia, faafetai taliga Fialogo saunoa maia. Ae matou te le i o mai ma vili mai le matou tama ia ia te au Mele ia e manatua aoaoga na aoao atu ai ia te o ia te oe a so se tasi lava te lua tuaoi o tinā matutua ma tamā matutua ia e muamua e e alu e a foi e te alapō e fai se la se la taumafataga ona momoli lea i ai. Ia ua alu lea momoli i ai e fai le laga breakfast ave i ma lana lunch ia ma ou alu atu i loa po o i ai sana tagamea tina matua o lau ua lea ua maliu ua 80 ona tausaga. O lau toe aumai lana tagamea tautau ia ma mamago ou toe alu atu ou toe a foi toe ave i ai ia mam o lea ua uma ona lao mai lau tagamea ia matamata le TV ma faagaioi ai ou maso tino naunau tagamea. A le la o alu o aoaoga uma na i tela foi vele le vao. Faafetai tele lava le agalelei. O aoaoga uma na na ao mai ai o matou matua. Faapena foi la tatou tufa atu i outou alo ma tatou fanau i tauaveina pea ia lelei. Ae faafetai tele mo le valaau mai ia te oe le tinā, ia manuia lava lou aso. Ma alofa tele atu. Ia, talu ai ona o le tatou taimi, o le mea moni lava pei ona ou avatu, ua avatu faafesili, o ai ea lou tuaoi? Pei ona avatu le folasaga, o le tagata lea i lou tauagavale, luma, tua, po o fea lava. O lou talitonuga lava o au ia, tatou uma atonu mo i tatou uma, o lou tuaoi lava tagata uma. O e e te silafia ma ou iloa, o tagata uma o le lalolagi o lo o e fesootai ai, o lou aiga, o lau ekalesia, lou falefaigaluega, o lau fanau, o tamaiti i totonu o le aoga Aso Sa, tagata o lau ekalesia, o uso a auauna, o lou aiga potopoto, o ai lava. E ese le manaia, faafetai i outou valaau ma le tufa mai, fafagu ai i mafutaga, so o se tagata lava o lou tuaoi lea. Aua ou te talitonu lava, o aoaoina ea pei ona avatu na mafua lea tulaga ona o lo o le mafaufau tamaiti ia o so latou tuaoi isi tagata ia na faavae mai ai feeseeseaiga ma tauaimisiga ma misaga ma tulaga faapena. Ae ou te talitonu e fafagu mo i tatou uma, e le gata i lou silafia ma lou faaaloalo tele lava. Ua e silafia ia i tatou matua ma matou matua, ae aoao foi i outou alo ma tatou fanau. O lou tuaoi, e le na o i po o lou aiga, o tagata uma lava. O le finagalo lea o le Atua pei ona avatu le faaliliuga ma lou lagona ma le musumusuga a le Alii. Fai mai Iesu, ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Manatua o oe, o le palealii o galuega a le Atua, ua faia oe i foliga o le Alii. O oe o le alofa, o oe o loto faamagalo, e te le tauimasui, e faigata. La e faapea nei ese le faigata nei, e moni. Na ou, ou te uia foi le auala lena. Nisi o taimi o le onosai, e faigata tele, a ia faapalepale, ia mauaa i le alofa o le Atua ma le finafinau tatalo lea na taua. Faafetai tele i outou finagalo, tamalii, o tamā, o tinā, outou uma na faasoa mai. E aoga tele. Pau le lagona ma le faamaualalo ia te au, faamolemole, aoao i outou alo ma a tatou fanau. Tatalogo pea ma safau, tau i tamaiti aua le faailoga na o tagatanuu Samoa, po o lana uo e alofa i ai. Agalelei i tamaiti i totonu o le pa taalo o le aoga, the school yard, school fields. Aoao tamaiti i mea na. Aua le faailoga tagata, tamaiti i totonu o le aiga lotu, na o tamaiti lava o lou aiga, ae aoao i ai alofa i isi tamaiti o le Ekalesia. Aua le faasinosino lima. Afai e le i sau lou tuaoi i le la vaiaso i le lotu, faatoa e toe vaai atu i ai ua 3 masina, faafeiloai ma alofa i ai. A ea, o mea uma na e taua o lou tuaoi lena. Faafeiloai lou aiga lotu po o ai, o le ua ulufale mai i totonu o lou ekalesia i le agalelei o le Atua. Ia, faafetai tele lava. Manatua pei ona avatu, fai mai le upu a Paulo, ia, fai mai Iesu, e sili le manuia o le na te foai atu i le manuia o le na te talia mai. Le uiga o le tala, le na o le foai ni tupe ma ni mea uma, a o upu faalaeiau. Faafetai tele la mo le taliaina o au i totonu o outou maota ma laoa. Ia faamanuia tele lava le Atua i lou aiga mo tatou aiga. Alofa tele mo outou, ma ia manatua, o le Atua, o le Alii ia o aiga uma lava. Soifua ia ma ia manuia.